Khublei janmiet ya phi waroh ki paralok. Ne ka janmiet ki khubor wa phylla hapoh ka ri India da wanrah biang cha phi da ka Pnar News. Tæ chwa wow sdang ya ki khubor, lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha u new channel, sngewbha subscribe, pat leh press ha u tu bell, khnang wa yow yoh phi ya ki khubor mynda upload i, pat leh yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ne ka janmiet ki khubor man ki kamni, wa jur u la er bah ne u cyclone wa khut pyrtuit ki u Yaas ha West Bengal bad leh ha Odisha. Kamwa da yoo phi ha katu ka video wa post ha tum kawi, wa dep ong bad leh dep mutdur ki scientist wa daw wan u la er bah wa jur bha ha ri India u wa pyrtuit Yaas. Tæ kamtæ ne ka sngi da wan u tæ u la er wa jur bha kamwa da yoo phi ha kani ka video. Wat ki lum ki khyndaw da bun kiwa ur neidaw wa jur kani ka la er wa sdang nadooh 9 waje i step ryngkat wa u la er wa speed na ka 130 hadooh 140 kilometer per hour. Tæ wat ki yung ki sem leh da bun kiwa chah rah ha kani ka la er, kamwa man kattæ da bun ki bru wa yut neitæ i thaw sah yong ki, tæ da lai lireh ki cha kiwi wan ki thaw. Katkam ka India Meteorological Department da ong kiwa ka rukom jur katæ ka la er da wanrah ko wa u slap hadooh wa da chlai um. U Chief Minister yong ka Odisha da ong u wa ym emkam u tieñ ya utæ u la er, tangwa emkam u kynriah thaw ki bru chawi, khamtam ya kitu ki bru kiwa sah hajan duriaw, ymtoh de u em ki heitæ i thaw. Ka Chief Minister ki West Bengal ka Mamata Banerjee wan da ong ko da tam lak ngut ki bru wa yut lireh cha kiwi wan ki thaw neidaw wa tieñ ki ya utæ u la er. Bad leh em ki bru ymtoh wa tieñ ki tangwa yut ki neidaw wa da jet i yung i sem yong kiwa da chah rah ha katæ ka la er. Da bun ki kari wa booh ki cha surok leh da kit ka um neidaw wa da chlai ka um wat cha surok leh. Ka Meteorological Department ha Odisha da pynbna bad leh da pynsñiaw ko cha ki bru da ka yellow siren. Ki India Navy wan da yarap ki ya ki bru da ki tiar pyllait yap na katæ ka cyclone. Ka India Meteorological Department da ong ko wa katæ ka la er daw duna ko heipor janmiet. Bad leh ye ko u lai cha Jharkhand wan mynstep. Na ka West Bengal hadooh 15 lak ngut ki bru kiwa da yut chawi wan i thaw, tæ na ka Odisha wan hadooh 5.8 lak ngut ki bru kiwa da ya yut chawi tu wan i thaw iwa rap chngaiñ ya ki.